E ta un relashon di un postema. Ora bo te por rementá. E no ta bon. E situashon ta bon, mas ku ayera nos ta tin reunion, nos a palabrá un ke otro. Nos lo bai yama un reunion di, nos bisa di nos miembronan, anto pa nos papia kosnan. Se papia plannan ku nos tin pasobra den Kriabon ta e direktiva ta esun ku ta traha. E komisariado ta esnan ku ta kontrolá. Si nos bin ku plannan pa desaroyo di Kriabon, esakinan ta wòrdu stanká, esei no ta salú pa Kriabon. E no ta salú pa eksistensia di Kriabon tampoko. Anto e tipo di tenshonnan aki ta ta ègt mustra ku tin muchu hende ku man hinká den dje, ku tin kosnan rondó e Kriabon ku nos no ta mira, pero ku ta forsa nan ku tei pa laga e kos manera ke ta. Nos komo direktiva no bo a drenta pa kambia kos. I den tur kambio tin resistensia. I nos awor aki ta sinti e resistensia masa fuerte mes i nos ta bringando tòg apesar di tur kos ku nos a logra kumpra nos edifisio. So edifisio nos a papia dje ora nos a kumpr'é. Mester kaba trae si, pasobra e tin ku yega, ora ku e yega mester trae fundeshi, mester muebl'é, mester pone su airco ku su kosnan den dje. Den esei tambe mas ku ayera mi a manda un petishon na diputado Kroon pa bis'é ku mirando ku kada bes sèn ta sobra na Boneiru, dikon no hinka algu p'e kunukeronan? Un di nan ta hinka algu den edifisio di e kunukeronan. Yuda nos, nos hasi un parti grandi ku nos a kumpr'é kaba, yuda nos ku e parti di hasi e trae fundeshi i parti di e mueblesnan. Tambe ta los lo ta masha agradesido, e kunukeronan lo ta hopi agradesido p'esei. Banda esei a ta bai sobra sèn, dikon no hink'é den infrastruktura di e kunukeru, di e kamindanan di kunuku? Promé ku awaseru e kaminda tabata un desaster kaba, awor aki e ta mas ku un desaster. Bo no por yega bo kunuku, ramanan a krese sera tur kaminda i bo no ta mira ningun akshon ku ta sikiera kap e ramanan ku e kunukero por yega su kunuku tampoko.